Święte drzewo już rośnie. Dzięki niemu wszystkie demony staną się nieśmiertelne. Średniowieczny demon. Demon Akuma. Bezwzględny morderca. Hatchet. Pożeracz wnętrzności. Blood Axe. Kolekcjoner głów. Tiffany. Bezwzględna zabójczyni złoczyńców. Solomon Grundy. Czyste zło. Król Spawn. Książę zła. Malefic Spawn. Strażnik świątyni. Bezwzględny demon. Królowa Amazonek. Łowczyni nagród. Mandaryn. To strażnik świątyni. Zeus. Zeus ciska piorunami i przebija mieczem. Cyrkowiec jest psychopatą. Szamanka również jest demonem. Potrafi zabrać duszę i pomieszać w głowie. Kostucha to Bóg śmierci. Nikt nigdy nie przeżył spotkania z nim. Ninja Spawn. To cichy demon morderca. Działa pod osłoną nocy, bezszelestnie. Zabija i zostawia zwłoki na ziemi. Ultimate Snake. To po prostu predator. Demon przemocy. Tu mamy księcia zła. Tutaj jest szaman. On również jest demonem. Uprawia czarną magię. To szakal. Mityczny wojownik. Odcina głowy i składa je w ofierze wielkiemu Buddzie. To demon Spawn. Uwielbia rozrywać ciała i pożerać wnętrzności. To Conan. Conan niszczyciel.
zabija złych ludzi. I potwory. To Vandalizer. Jest wściekłą bestią, której nie da się powstrzymać. Mamy tutaj jeszcze golema. Strażnika Buddy. A to święty Budda. Pogrążony w modlitwie. I medytujący. Zapomniałem o Angeli. O łowczyni demonów. Wrogich demonów, które nie lubią Buddy, nie szanują Buddy i nie składają mu ofiar. Oto Budda mądry, pogrążony w modlitwie. Święte drzewo już rośnie. Dzięki niemu demony mają swoją moc. Mają nadprzyrodzone moce. I są takie potężne. Jest jeszcze Thunderhawk. Piekielny ogier. Thunderhawk to wierzchowiec ciemności.